Monsieur Jaco, 2, 5. Oimè! Ci vole à apre un museu, andate. Eiu vengu quì pà cuntrullà un pocu cumu ci stà, ci hè questu, travagliu, un travagliu, eh. Ci vole à apre tutte e porte. Ci vole, aspetta, ci vole à mette i guanti perchè ci hè u Covid, perchè i guanti? Ma micca piglià u Covid, ci hè conti pusè. Eiu. Hop. Corsu di ghjutture. Ah, eiu ci vò à corsu di ghjutture. Tantu figliu, chì ghjurnata, tantu sò casa à travaglià quì. Ah, Jacques, à propositu, Cocò. Chì quì ci sò eiu, ho capitu. Fattu di là. Oh, va bè. Ma chì hè st'affare? Ci hè qualcunu, ci hè un ghjuvanellu. Oh, va bè. Va bè. Chì hè st'affare? Chantal! Ma allora, oh, monsieur, fammi u paese. Sò cusì sarrata, insomma. Ùn si parla micca. Nè, eiu, ci hè quì, parla pianu. Eh nò, nò, eiu sò una donna. Ci parla pianu, è sò una donna. Ma torna! Aspettate, aspettate. Cosa ci hè? Eh bè, ci hè u me cuginu, m'hà datu un appuntamentu quì. Ma quant'à mè s'hè sbagliatu, hè andatu in altrò. Nò, nò, adesso quì, nò, quì ùn ci possimu micca. Ghjuvan Galleria di Victor Hugo. Dimmi, sò un artistu quì, c'est monsieur Perrin. Ah bè, iè, quì, ça dépend académique corse. Oh là là. Oh, je kiffe l'endroit. Oh, l'atmosphère, l'ambiance, ah bè, oh, mi dà una, oh nò, sò troppu felice d'esse quì. Oh, tanti opari corsi. Oh, ah, je kiffe, je kiffe. Alors là, oh, non, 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 c'est vraiment mon ambiance. Oh, le médaillé, le vieux loulou, il est là. Oh, ah mais oui. Ah, Jean-Baptiste Bassu. Oh, bravo Bassu, bravo. Oh là là. Le médaillé. Non, c'est pas vrai. Oh non, Lilette. Lilette. Ma sà, l'avemu fattu bè, a toilette. Vai, vai. Bonghjornu. Ci hè quì Ghjuvan Carlu. Nò, ma Lilette. Ah! Aspetta, si parla pianu quì. Ma induve eri? È quì eru, ti circava. Allez, allez, bouge ton fion, allez. È induve andemu? Semu quì, davanti un'opera famosa, Lilette. Le vieux médaillé. Oh, quel homme. Oh, je kiffe, ah, je kiffe, oh yeah. Ma sai, tù, Lilette, t'aghju da dì qualcosa. Quandu tù surtarè da stu museu, sarè una donna trasfurmata, una donna scambiata, ùn avarè più tuttu stu pesu nant'à tè, Lilette. Perchè sò cum'è Monica Bellucci? Non, je suis pas Mesmer, fermarè sempre Lilette Grassucci, ma ti vogliu dì chì aghju da fà una terapia liata cù a cultura. Ma eiu vogliu micca capì. Ah, non, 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 tiens ma grosse, je vais te montrer d'autres trucs. Tiens, c'est ma grosse. Non, non, non. Ma écoute, le bordel. Ah non, mais c'est pas possible, tu vois, tu vois, attends, peut-être que t'as dû passer là. Allez, vas-y. Allora, quì, guarda. Tu kiffes pas l'ambiance ? Veni, veni. Oh, nò, ci hè qualcosa chì mi piace à mè. Sò pigliata cum'è, ci hè qualcosa, il y a l'atmosphère vraiment vibrante. À mè nò, ma nò, mi face micca st'effettu à mè. Mi pare d'esse à u Canicciu. U Canicciu, ci hè u freddu, ci sò tutta sta ghjente chì ti guarda. Nò, nò, sta terapia ùn mi piace micca. Hè megliu chì andessi à piglià un colpu. Hè micca pussibile. Guarda, respira, Lilette. Respira. Allez, Lilette. Fà cum'è tù hai dettu. Lilette, induve sè? O face 3 ore chì ti cercu. Cosa? Sò andata à piglià un colpu. Sè sinistrose là, eh? T'aspettu, spicciati un pocu. Maman, j'ai peur. Mamma mia, signor Michel Blanc. Oh, quelle horreur. Y a quelqu'un ? Allô ? Y a quelqu'un ? Y a quelqu'un ? Aghju intesu un rimore quì. Y a quelqu'un ? Ah! Ùn aghju più paura, vogliu chì tutti i tableaux. Patrone quì, eh? U patrone di chì cosa? Cercu u patrone di a sicurità. Nò, ma chì cercu a surtita quì, je vais me faire un infarctus. Ah, eh bè, v'aghju à accumpagnà. Voi? Iè, eccu. U patrone di a sicurità, ùn avete micca cunfidenza in Jacques? Nò, ma quì mi face vene a paura tutti sti tableaux, eh. È voi face assai chì travagliate quì? Dapoi sempre. Ah ouais. Micca ridere. Ah, Jacques le mytho, non ? Jacques Coco. Jacques Coco, on va s'entendre, Jacques Coco. Ditemi, ci hè micca una piazza quì per mè? Nò, perchè sò una longa malatia, sapete. J'ai eu un différend avec Gilou, on ne peut plus. Nò, vogliu scambià d'amministrazione. Ah, ma s'è site malati, quì ci sò pochi tipi di malatie. Ah ouais, vogliu scappà, vogliu scappà. Cumu? Nò, perchè eiu vogliu scappà. Ah ouais, si change de pointage. Ouais, ouais, sì, va. Bon, venite piglià un caffè. Veni quì, aspetta, t'aghju da fà vede un'opera di Peraldi, un'altra opera famosa, u museu l'hà cumprata avà, veni vede. Nò, nò, questa hè un schifo, guarda, guarda appena sù. Oh, mais tiens. Alex, cosa faci quì? Ah, cosa faci quì? Faci 3 ore chì t'aspettu. Nò, ma aspetta, guarda sù. Guarda cosa? Nò, ma guarda. U guardianu quì dorme, è tù dormi. È bè, l'affare ùn hà micca scambiatu. Ma Alex t'hà a malatia di la mouche tsé-tsé. Cosa, a malatia di la mouche tsé-tsé? Ùn hè micca a malatia di la mouche tsé-tsé, t'hà a malatia di u funziunariu. Oh, ma tù scitanu, eh? Cosa scitanu? Jacques Coco. Micca fà cusì. Senti, allora. Nò, è cumu st'opera quì di François Peyrat? Sai, François Peyrat era u cunservatore di u museu. Si mette anch'ella à scrive. È quì hà vulsutu fà vede u funziunamentu di i funziunarii. Donc, hà fattu a pittura di st'omu quì, un pocu cum'è Jacques chì dorme, è eddu, c'est l'autoportrait di François Peyrat, di eddu, chì, ouais, chì facia a so visita cusì, si facia passà per un turistu, è quill'altru grossu dorme, cum'è Jacques. Alex, Jacques Coco. Tu as un cul énorme, tamantu quì. Cosa d'un cul tamantu enorme? Non, mais voilà, ça y est, les neurones commencent à se griller. T'as dû être un cul, l'intelligence. U lume hè cuddatu à tutti i piazzi, tuttu s'hè allumatu. Ma aspetta, hai descrittu un'opera di Peyrat, ùn sapiu micca chì tù t'interessavi à la... Ma deve una piccola terapia di 2 minuti, perchè m'hà datu un'idea. Venite, venite. Oh là là! Ùn aghju micca passà a ghjurnata quì, eh? Mandate u mojito, ça va. Et on est dans le... Mais non, oh, les meufs, non, tu me lâches comme ça. Nò, mandate u mojito, eh. Ma terapia ùn hè micca compia. Nò, ma a to terapia, ci faci calcà a to terapia. Terapia hà un'influenza annantu à i nostri cumpurtamenti. I cumpurtamenti? Sì. Allora a terapia, l'emozioni bluccate, Alex, l'emozioni bluccate, le chakra. Ma sì tù chì sì bluccatu, vedi micca, oh, lascia correre. Voilà, c'est, on parle de culture, tout le monde se casse. Chì sunniacciu, aghju sunniatu chì c'era u mondu à u museu. Oh, bon, bon, m'hà faticatu. Aghju da andà à piglià un pocu frescu è beie un caffè, eh. Oh, chì sunniacciu, aghju avutu paura. Oh, chì sunniacciu. Aghju avutu paura. Sai, mi teni un pocu l'acqua vita, ma ripigliamu un pocu. Puru eiu, eh. Semu listessi, eh, parenti, eh. Ma voi l'avete assuré u museu, semu quì à u museu. Ah, ci hè Jacques. Mì, chì ci hè? Ma eiu ùn ne possu più. Nò, nò, c'est fini la culturisation. A prossima volta ci n'andemu à a spiaggia cù stu caldu. Ouais, ci hè San Francescu, andemu noi. Nò, ma andemu d'accordu, ci hè più frescu. Più frescu, più frescu. Cù stu calore, ancu assai chì t'aghju un pocu capitu. Jojo, teni bonu, và. Assai chì socu quì, pà occupà mi un pocu di quista quì, pà dì un pocu tutta a merda di quì. A sai, stu travagliacciu, à surviglià i turisti chì venini quì, da quì, ùn ci hè mancu à pagà. Mì quista quì. Eh bè, dai, va pà grossa, veni quì. Oh, Martì, veni. Dai, u ticchettu. Chì ticchettu? Ùn aghju micca ticchettu, eiu cercu à Ciancameddu. Vedi quì. Ci vole à pagà pà entre quì, oh, c'est pas la foire d'Ampagny ici, nò, noi trè, simu micca in Parigi, on n'est pas au Louvre, hein. Mais vous avez, non, mais la ghjente quì entre, monsieur Jacob, aghju pigliatu le pass complet. Présentation de monsieur Costamagna. Ah. Voyez, allora, simu micca l'altri, eh. Non, on va capter, allez, on y va, allez. On y va, bon. Oh, quel endroit merveilleux. Bonjour, madame. Site bè, site à u frescu quì, eh. Ah, pà esse à u frescu, site à u frescu, eh. Socu sempre in 10, mi portanu in 10. Ti faci croce. Ah, fine. Guarda, a cappella imperiale. Chì sia tuttu. Sicuru. Ci hè Paris, vous avez une piscine. Ma nò, mi lascia micca quì, eh. Mi lascia micca quì, sò morta. Allez, bona ghjurnata. Pà stà incù i morti t'avete, cioè, l'asgiu, quantunque. È cusì, un pocu, cù stu calore, oh. Ùn si vede micca à u museu. Ci sò i visitatori. L'acqua hè una gurda di... Acqua viva, acqua nò. Allez, andate. Vai. Oh, quant'ella muglia quista quì, eccellente patrone. Fai una galleria di pittori corsi, una terapia speciale. Site à u frescu? Avete bisognu d'una piccula psicanalisi? Nò. Daveru, vi vecu appena scumudata, zitta. Jean Costamagnacciu. Cosa dici? Je le savais chì m'hai fattu l'istruzzione à toi. Ma aspetta, ti spiegava à Ghjuvannetta quì chì ci vulia à fà una piccula psicanalisi. Ouais, e spiegazioni cunniscimu, allora. Ci vole appena di cultura. Nò, mais t'envoies-le caguer, dis-lui, on va caguer, hein. Nò, ma basta, sò statu quì, eh. Oh, semu micca à a fiera, eh. Nò, ma mi spiega ghjustu appuntu chì ci vulia à fà una psicanalisi. Una psicanalisi. Senti, quì, sul palazzu è ti la scambia, una maraviglia, fredda di cusì, chì hè terapia. Ah, ma a terapia, hè cù a cultura, mais c'est franc. È a terapia, l'aghju da fà fora. Nò. Là, j'ai les cheveux dans un état de quoi. Aghju da andà à fora è dopu m'aghju da fà un pocu di shampoo. Nò, ma mi ritruvate quì, in galleria. Ouais, ouais, aspetta-mi, aspetta-mi, j'arrive. T'hà bisognu di qualchissia, pà uni pochi di cunsigli, sà? Bionda, bruna, l'aghju da accumpagnà. Ah, mi sà, dai, écoutez. Des lâchers. Site venuti à vedeci u 22 di settembre, quì à u Spaziu Diamante.